Partidu Demokrátiku hala'o tomada de pose no simu militante foun husi partidu seluk iha suku Abani, sub-rejiaun Pasabe, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Sábadu semana kotuk, lideransa nasionál Partidu Demokrátiku fó tomada de pose ba estrutura partidu iha aldeia rua, kompostu husi aldeia Haemnanu no Pasabe, hamutuk 409, inklui estrutura partidu iha suku Abani. Objetivu tomada de pose ne'e atu fó responsabilidade ba estrutura sira, hodi fó susesu ba Partidu Demokrátiku atu bele lori dezenvolvimentu ba Timor-Leste. Prezidente Partidu Demokrátiku Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, José Anunu hateten, estrutura sira ne'ebé simu ona pose iha responsabilidade hodi haklaken vizaun no misaun Partidu Demokrátiku nian iha baze, hodi bele fó vitória ba Partidu Demokrátiku, nune'e bele halo mudansa ba dezenvolvimentu. Avaliasaun barak tebetebes, mas hanesan Partidu Demokrátiku, ita respeitu partidu sira seluk, dignidade partidu sira seluk. Entaun ita la halo hanesan be avaliasaun, mas ne'e mai Partidu Demokrátiku nakloke ba sira, ba ema hotu husi partidu sira hotu, ou ba sira ne'ebé mak seidauk iha partidu mós ita nakloke. Entaun sira mai ne'e hanesan militante Partidu Demokrátiku. Mas ami hakarak hato'o katak iha mudansa boot iha Rejiaun Espesiál Oekusi. Kuandu iha eleisaun tinan 2012 ita hetan votus barak, iha ne'e, ha'u hanoin ba eleisaun tuirmai, iha prezidensiál ou iha parlamentár, ne'e sei sa'e maka'as ba Partidu Demokrátiku. Ba sira ne'ebé mak foin mai, ami fó-hatene ba sira katak ita presiza kolabora hamutuk, ita fó sira-nia votus, mai hamutuk iha Partidu Demokrátiku, para ita bele rezolve problema sira ne'ebé maka mosu iha Timor laran tomak. Oekusi problema barak. Munisípiu sira hotu-hotu problema. Nasaun Timor-Leste problema barak. Entaun ita enkoraja ba ema hotu katak mai ita hamutuk atu bele rezolve problema sira ne'ebé maka mosu ne'e, liuliu ita salva ita-nia konstituisaun, ita salva ita nasaun, para lori Timor-Leste ne'e ba oin. Ita-nia esforsu ne'e karik ita bele garante katak ita PD simu ona. Ami esforsu tanba iha ne'e hotu-hotu husi aldeia, husi baze ne'e, hotu-hotu tama iha estrutura 88. Entaun ema hotu-hotu 88 ne'e iha estrutura ne'e sei, ezemplu, iha ezekutivu ne'e sei la'o, sira sei la'o atu bele buka tan militante. Husi juventude sira-nian, 88 mós ne'e sei buka sira-nia maluk sira atu bele vota hamutuk. Iha husi Feto Demokrátiku, 88 mós ne'e sei buka sira-nia maluk tan atu bele aumenta tan. I ba MPD mós ne'e sei buka sira-nia maluk atu bele aumenta tan ba 88. Quer dizer, la'ós estrutura iha postu de'it ou iha munisípiu de'it mak servisu, mas ba hotu-hotu. Munisípiu, ba postu, ba suku, ba aldeia, servisu hotu-hotu. Ami garante katak ema hotu-hotu sei kaer servisu ida-ne'e, ema hotu-hotu sei partisipa, i ema hotu-hotu sei tuba PD. Iha fatin hanesan, emposadu sira ne'ebé mai husi partidu seluk deklara katak sira prontu servisu hamutuk ho Partidu Demokrátiku, hodi fó vitória atu bele halo dezenvolvimentu di'ak liu ba povu Timor-Leste. Hitat mep, hat madat fini mepu. Wagat oe feni tuafes, es inahne, es itkat lom def. Es sai kamdoin fahim pui me kole ih. Ha'u prontu he meup ni Partidu Demokrátiku. Ha'u prontu he meup o Partidu Demokrasi, het mana ana on matan. Hitat ukun, bihit Oekusi. Uluk ha'u iha Fretilin. Maibé ha'u haree situasaun hanesan ladún di'ak. Ne'e mak ha'u mai apoiu fali Partidu Demokrátiku. Foin daudauk be ami tuir be JTF iha ne'ebá ne'e, iha metak ne'e ne'e, bairru metak ne'e. Ha'u seidauk bá ne'e, sira telefone be ha'u. Ha'u bá to'o ne'ebá, hanesan prezidente juventude JTF, sub-rejiaun Pasabe ne'e. Balu sira entaun maun ne'e, maun Mundo bele kan sira, ha'u-nia naran be Raimundo Kolo, sira bolu ha'u-nia be naran bolu ne'e Mundo. Sira dehan, entaun maun Mundo be nia mós tama estrutura ne'e. Balu prezidente JF sub-rejiaun ne'e, nia dehan lae, lalika. Lalika tama, nia lalika. Hatama iha ne'ebá de'it. Ida ne'ebá de'it. Entaun ha'u mós hanoin barak. Ne'e ita seidauk be hanesan seidauk be eleisaun. Nia sai karik, hanesan partidu Fretilin nia sai karik, ha'u bá mós nia bele nega fali ha'u. Hanesan ha'u bá husu be de'it be hanesan servisu ruma karik. Hanesan liña ka seguransa mós bele nega ha'u ne'e. Ne'e mak ha'u sai husi ne'e be partidu Fretilin mak be fali perde. Ha'u prontu duni, ha'u-nia fuan, ha'u-nia laran, ha'u prontu fó ha'u-nia fuan, fó ha'u-nia laran ba Partidu Demokrátiku. Vise-Prezidente Partidu Demokrátiku, Samuel Mendonça hateten, úniku Partidu Demokrátiku mak bele hatene povu nia terus, liuliu povu Oekusi, tanba ne'e, husu ba estrutura sira servisu maka'as hodi hasa'e votus Partidu Demokrátiku nian, liuhusi eleisaun atu bele hadi'a povu Oekusi no povu Timor-Leste nia moris. Demokrátiku, mai mós la sala ida. Mai iha imi-nia uma, mai iha hamutuk ho imi-nia oan sira, imi-nia pioan sira, ne'ebé mak moris hela ho Partidu Demokrátiku iha tinan 20 nia laran. La'ós partidu foun. Partidu ida ne'ebé mak nasaun ne'e hamriik, nia hamriik. Hodi hakerek lei-inan, i pernah ukun ona tinan 10 resin. Sai hanesan jogadór di'ak ida iha nasaun RDTL. Ne'e mak imi mai ne'e, mós mai la sala. Partidu boot balu nia deputadu ne'e tuur tinan 20 ona. Timor ne'e ema barak. Balu tenke aproveita, aprende polítika, halo polítika parlamentu. Tinan 5-5 troka malu. Ida-ne'e nian lae, hotu-hotu, aluta, aluta, aluta. Kaer rasik kuda talin, ukun rasik an. Ó mak kaer nafatin kuda talin. Luta ba ukun rasik an, ne'e mak naran kaer rasik kuda talin ba ukun rasik an. Ukun an ona labele kaer beibeik kuda talin. Lae ita sai kuda atan, ema sai fali kuda. Partidu balu uza Ramelau, Kablake ho Matebian ne'e hanesan sira-nia kusta. Lori partidu sira ba juramentu, halo buat oioin ne'ebá. Ukun-ukun la loos sira ba jura iha foho lulik. Maromak loos tau fatin rai ida-ne'e ba partidu hodi ba halo juramentu iha ne'ebá lae. Juramentu ne'e iha lei-inan ne'e hakerek. Sé de'it atu halo juramentu, lei-inan ne'e hakerek tiha ona. Para jura tuir lei-inan ne'ebé mak iha livru lei-inan nian. La'ós ba buka fali foho leten, foho leten. Sira na'ok manobra sasán, kobra tun, kobra sa'e, funsionáriu kobra bá, kobra mai, kobra tiha hotu, depois ba halo juramentu fali iha foho leten, foho leten. Sira mak hodi bosok povu. Ne'e labele. Partidu Demokrátiku kontra, i ho juramentu ne'ebé mak koi liman kukun, tesi fuuk, sai hasai raan hodi halo juramentu. Ne'e kontra obra Maromak nian. Ne'e sala. Serimónia tomada de posse ne'e fó direta husi Vise-Prezidente PD Samuel Mendonça, akompaña mós Prezidente PD RAEOA, José Anuno, hamutuk ho estrutura partidu iha sub-rejiaun Pasabe, inklui koordenadór suku no aldeia iha sub-rejiaun Pasabe. Iha serimónia ne'e Vise-Prezidente mós entrega atributu partidu, hanesan bandeira, ba koordenadór aldeia no suku sira, hanesan símbolu responsabilidade ba sira, hodi hala'o misaun partidu nian iha suku no aldeia. Reportajen Dian Demokrátiku.